fúrai di, ínor hotá añára no fúni. Rohingya báiyain age cólo, Rohingya báiyain age cólo, zodi yare kan loite so, zodi yare kan loite so. Rohingya báiyain age cólo, Rohingya báiyain age cólo. In Mistar Cobbir sáb, Allah ye rahámot gorók, duniyaittú fúrai giyói, bas hotá eri giyói, raái giyói, soya. Rohingya ókkol age cólo, en hoódde. Eçé na hádis lager, na Kuran lager. Tuáñtte din Islam asé, zikir goró, fikir goró. Zikir goró, Allaré faibolla fikir goró, duniyaré dibet, duniyaré na de dibolla. Bas, tuáñtte eçé alem kitte ladde? Alemottú sain gorí kitte de? Tuñí eçé, tuáñr feçor mazé giya kucca goille de niki, daktorottu kec memo aniyóre de asé ki nam hoó, prescription aniyóre tuáñttú dabai luwa foredde. Zorurot no. Endilla fadda, madda, tatalainci, tabambe, dayonga, dayom muddur, tui baro beha manúic. Ehón so, ek Pakistani bura uggúaye hoiyé de no, fúnone moloi sáb, añí uggúa ekzonoré piyar gorí, en gorír, ítara biya goijjé de, la hawla wala quwwat, ite en gorí uiththé. Moloi sáb, añár ma bafe no der, añí ítara bola zori loito saidde, ítar foti añí ikká dikká bout berai, ítara iye, astagfirullah, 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 ite. Zodi arókkana moloi sáb ítare eri di félai, zodi se tuáñre piyar gorí añí tuáñre neka goitto sair en hoilé, ki hoódde alhamdulillah. Ki hoódde alhamdulillah. Iyá yó ítare neka goitto sailé alhamdulillah. Zodi se Arkanor zimmadari ore eilla fodda aci, tatlainci, dawambe, dainga, gada, goru, fol, beku, bormac, inore zodi Arkanor zimmadari in diyore zodi tuáñra lamita, alhamdulillah en hoito. Oinno kiyé goredde, jaiz no de. La hawla wala quwwat, en hoódde Pakistani moloi sáb ókkol. Buzí faijjó né? Ei cis inottú basibálla buli ore, ítarar hotá inore forward no goró. Manúic inore. Ek gurufottú ar gurufot no di feçó. Zibáye ek gurufottú ar gurufot loi zar, manúic íbare remove gorí de ebbere. Manúic íbare loi íba yá osol. Tabbe dekíba tuñí, tabbe eçe yá hotá. Zedún sensitive, zedún Arkan loi, dec loi, din loi, oul fatari gorí hotá ókkol, maincór demak háraf, demak bura ói zagói de endilla hotá ókkol, honi kiyé hoiyé hín aní tuáñr gurufot diyé íta nelai do. Eki bái more ká nelai dile uin ainodde nelai di den. Uzu ói zaibo goi. Íte uzu ói zaibi. Te fúni tari antu mari félaibo. Kiyá? Íte hóraf manúic ín loi link asé de tolla. Hítarattú kilif ín ítara hoilé íte aníyore ikká ikká háñça de. Tuáñrare fol goríba. Bol so Israil. Bol so Israil. Israile, Israilor mazé tiya zoma goríbolla buli ore sorkari zeduggún hando korom nelaiye. Foila cúrut bebsi. Fottí uggúa bebsir fise uggúa Israilor fucá hukumotot zaibe. Uggúa fucá Israilor. Héndilla Seven Up, héndilla Mirinda, héndilla aró Unilever hoiyóre, Lux sabon, Mas sabon, shampoo, e corikat ókkol zin kompani ókkol asé yá. Dator mazon, Close Up, Mulose Up zin asé, in bekkún Israilottú aiyédde. Toi e inor fottí 100 tiyar fise ek fucá Israilor hukumotot. Fottí 50 tiyar fise dui fucá Israilor hukumotot. Héçe zaibo de. In Israil ókkole fon zoma goredde, goríbolla buli ore maincóttu mailete no de. Toi ki gore? Hóde tuáñra decót tákine decór product kino, decór sasamani kiniyóre estemal goró. Kintu lafot tái, maincóttu ze, maincór gín zedon estemal gorór, ino edor. Lafot tái kissú tiya fucá, fucá hori de asé, laf óibo de kintu 2%, ek fucá, dui fucá, añára hukumotor percent hísab mazé dhali diyum, ar tuáñrattú modot gorá no foribó. Ítara háibolla nelai de, hítara estemal goríbolla nelai de, niya tuáñra estemal gorí, tuáñra duniyai estemal gorí, tarare borai dor. Ki goró? Tarare borai dor. Yaiyo halot héndilla. Toi manúic